Ya Allah biha, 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 ya Allah bihusnil khatimah, ya Allah bihusnil khatimah, ya Allah biha, ya Allah biha. Gua kalau gua nebeng gua nggak bisa. Apanya? Apa? Nggak boleh. Tapi yang sebelah sini mau video. Mahal kalau patah rumah, ini udah merhatiin kemarin yang ngeliat ini. Ini semprot bahaya. Di sebelah sini. Bahaya nih angin, biar gas dia. Bukan pohon, memang bukan pohon buat asem gitu. عفرة تطفي بهم نار الجحيم. Kalau secara fikih udah hak FPI. Alam ini ke alam ini. Iya kan? Iya. Ini nanam pohon nih di rumah dulu aja nih. Iya. Punana ke rumah aneh, iya kan? Harus ditebang itu. Bukan hak gua comotin wae orang beneran. Iya. Kalau fikih. Berarti itu angin tuh disebut fikih. وابناهما وفاطمة، يا الله بها، يا الله. Dikulik sana kulik sini masih ada katanya. Kalau belum nikah ya rada-rada dikit ya. Masih potong. Bukan kuat ngomong barangnya masih ada. Masya Allah, subhanallah. Masya Allah. Masya Allah, ini memang kuat. Emang ini lagi belajar sama Bang Haji emang itu. Mau diniatin. Kan niat mau harus mengapa? Ya. Wah, apa tuh? Badai. Amin. وخديجة الكبرى التي Ya semua sih dari Allah aja sih ya. Bahasa ya hakikatnya. وخديجة الكبرى التي هي.